No nii, katkes ära. Ma tulin tagasi, ma loodan, et te tulete ise ka kõik tagasi. Et katkes ära ja ma olen nüüd tagasi, ma loodan, et te tulete kõik ise ka tagasi. Aga jätkame nüüd väiksel Eesti muusika teemal. Pärast seda, kui Kerli laulab meile laulu ära, paljud ei tea siis, et siis Kerli Veski on siis, kohe ütlen päris täpselt, meie laulja, kes siin Eesti pinnal on olnud, aga ei teadnud temast midagi, kõik ei teadnud. Noh, täitsa lõpp, Wikipedia täitsa lõpp, issand on. No jumala eest, no nüüd tänapäeva pilti Wikipedia näitab 2023. Ma ikka jagan kohe matsu välja. Kerli Veski sündis siis 26. märtsil 78. aastal. On Eesti diplomaat kusjuures pealekaudu. Miks ma ei teadnud, mis sealt ei viinud kokku inimest nimega. Tallinna Ülikoolis õppinud ja töötab tänaseni siis Eesti Välisministeeriumis ja laulab praegu meile ilusat laulu. Kellegi selle inimese konto pealt mängin, kus on see üles salvestatud kvaliteet ei ole kõige parem. Aga järgmisena plaanin mängida teile ansambel Monofancy, kes on vanema põlvkonda inimesed või siis ka uuema põlvkonda inimesed, kes teavad. Järgmisena plaanin mängida siis Monofancy. Ja Monofans tahab meile öelda, et las jääda see nii, mis on. Et midagi ei pea muutma elus. Ja tegelikult minule meeldib elus muutused. Ma ei püsi ühe asja juures, aga ma jään tasakaalukalt teatud asjade juurde, mis elus edasi viivad. Et just, mis elus edasi viivad. Nii, aga nüüd siis tuleb Monofans. Koos reklaamiga. Nii, et Monofansis on Eesti sündimuusika ja diskomuusika vahepealne mukaal duettide artist, kui nii võib öelda, ilma Wikipediata loen ette. Ja nemad on lasknud päris palju hitte välja, mis olid siis näiteks kuumemad väljalaske kassetid olid Eesti hitid. Ma ei tea, kas Eesti hitid jõudsid vist Eestit 17 ja Eestit 18 sinnamaani või? Põhimõtteliselt peaaegu.
aga paar Eesti hitti kassetti olen ise ostnud ja enamus olen salvestanud sõprade poolt. Nemad andsid salvestada mulle Eesti hitti, mina panin neile Nancy't ja Doogie Starti nende kassettide peale. Noh, mis nad andsid, kroomikassetid või olid raudkassetid või, need linte nimetati niimoodi vanasti. Linditüüpe. Et vahetuskaup käis vanasti nii kõvasti, et uuema inimesed ei teagi, kuidas see vana aja teenidese juurde jooksmine käis, et sul seda muusikat, mul seda muusikat. Kordan veel üle, et vabandust selle eest, et vahepeal oli katkestus ja katkestus ära. Tere Juku! Väike mõte tekkis. Mängiks väikest 80-ndaid pärast Eesti oma jälle endiselt. Ja paneks ühe kaareda loo käima. Vihjeks nii palju ainult. Või nii vähe vihjeks. Muidu saam. No, kui meeldib, siis meeldib. Väga hea, et sa kuulad. Aitäh sulle. Ma räägin sulle DDD sellise asja, et ma küsin, et kas sa oled sa vanema põlvkonna inimene või sa oled tänapäeva põlvkonna inimene. Et kuidas sul on parasjagu? 86? Okei, normaalne. Ma loen selle vanema põlvkonna alla. Siis sa oled peaaegu minuga ühes. Ma natukene noorem, või natuke vanem või kuidas seda nüüd parem öelda on. aga siis sa tead Kare Kauksiga panin käima praegu. Mäge hääl. Aga tee üks soovitus. Vanemast ajast tänapäeva välja. Tee üks pala soovitus või tee üks artisti soovitus. Ma proovin sulle selle ette mängida. Kas meil on autos ruumi? Ei, kõik on täis. Äkki mõtled seda pala või? Tere. Ja tere sullegi. Tere Helme, tere Kloun. No vaata, kui ma nüüd võtaksin niimoodi ja hakkaksin vaatama, siis kui ma otsiksin TikTokis inimesi, siis Kloun tundub nii inglisepärane, tuleb välja täitsa eestlane, oskab isegi eesti keeles ilusasti tervitada. Et raske on otsida, kui on inglisepärased nimed niimoodi või nimetused või kuidas seda paremini jälle öelda. Tere, jälle inglisepärane nimi, aga puhtas eesti keeles ütleb tere. Ma loodan, et mul ei ole siia. Ma räägin muusikast ja muusikaajaloos ja mängin muusikat. Ja täna plaanis on see, kuna Kristjani soovitusel, siis plaanis on mängida Eesti muusikat.
ma loodan, et mul järjest ei tulnud 4-5 trolli siia sisse, ma loodan, et nad on kõik eestlased või siis vähemalt mõnedki neist. Salam, salam. Sellepärast ma teen kodus tööd ja täna on mul vaba päev. Me lihtsalt klõbistan natukene arvuti klaviatuuri, noh, mitte natuke, aga natuke rohkem. Ja kodus teen seda, jah. Nii, aga järgmisena on mul plaanis mängida sellist pala. Et mõte on nüüd väikene selline, et kas te teate seda, et meil on esimese lumeni on aega. Aga mõte on selline, et ega keegi keela meil keset suve unistada sellest jahedamast ilmast ka. Vahest ongi suvi liiga palav ja kuidagi selline palavusega üksluine. Et ma mängin pool lugu siis järgmisena natuke talveloo ja siis kohe miksin otsa, mul ei ole väga pulti, ma mängin väga YouTube'ist kõik asja. Pult on teises toas ja siis mängin otsa ühe teise Eesti pala. Et siis saate aru, kui poole pealt katkeb ja läheb järgmine pala käima. Nii, natukene siis sellist jahedust meile sisse, kui olid siin juulikuu päevad ja juunikuu päevad. Nii, rääkides siis ansamblist. Ansambli nimi on Estin. See ei ütle meile mitte midagi, aga noh, artist siis Estin. Aga artist Estin on tegelikult, mida ta meil Eestis kokku saatis. Ta saatis meile kokku sellise asja, et ta alustas juba 17-aastasena väli esitamistel. Ja siis võiks öelda, et päris esitlustel. Tegelikult tema päris nimi on Esta Simakova. Ja praegu hetkel siis ütlevad, et ta on siis Esta Eriemin. Kui te mäletate ansamblit vahepeal, oli Konstants. Ta oli seal ka. Tegi sarnast muusikat nagu praegune pala. Ja selle pala nimi on see esimene lumi, see on siis suvele jahutust sisse. Toob luu. Pala. Estin on siis olnud mänetseri Gunnar Loho all aastaid, alates sealt juba 95-ndast, kui hakkas tema see karjäär nagu suure rahva ees peale. Enne ta oli väikse rahva ees, nagu öeldakse, kultuurimajades esitanud oma palasid. Ja tema palad olid siis sellised vokaalpalad. Nüüd on ta saanud sündi taha tänu sellele, et keegi väga tuntud Gunnar Loho korjas ta
tee pealt üles, nii-öelda. Ja üks väga tuntud pala on ka talvel olemas, Lennata, kui te mäletate ja kes mäletab ja kes on kuulanud. Nii, ma lubasin poole pala pealt vahetada ära järgmise pala peale. Ja siit see tuleb. 1, 2, 3, 2, 2, 3. Kahjuks ei leidnud ma sellele palale paremat kvaliteeti. Vana TV3 salvestis. Aga kes mäletab seda artisti, Eesti artisti endiselt, Zone. No. Panen siit ühe väga visuaalse pala käima. Pärast Astra ilusat lemmikut liigutavat muusikat. Ja siis ma mängin Eesti artisti Zone. Vanemaja inimesed teavad seda ansamblit jälle kuskilt läbi televiisori, kas siis läbi ETV või siis läbi Alo TV. Aga ma mõtlen vanema põlvkonna inimesed, aga uue maja põlvkonna inimesed ei tea sellest ansamblist mitte essugi. Nii et tasub oodata. Astra ja lend käib praegu. Kus toimub kool, jääda ei saa. Iial maa. Kako ja Zone tuleb siit. Ja laulu pealkiri ehk laulu nimi, nimetus siis on Sellel ööl. No kas hakkas mõnel nüüd see mõrk töötama? Vähe oli eetris siin ja seal see Zone. Kes teadis, kes ei teadnud ja tuttavad teadsid, sõbrad teadsid. Aga vähe oli eetris, aga oli. See on jälle vana TV3 salvestus. Siin YouTube'is. Järgmisena mõtlesin mängida teile sellist ansamblit, kes on natuke Võru meeli
ja võru keeli. Ja hing on võru pooli ja tuleb ta pärast seda pala la la la. Ehk siis umma muudu kõnetraati ma mängisin enne, aga ma mängiksin sellise pala, mis ei ole paljudele tuttav pala. Aga toome inimesed natukene sealt pilvede riigist ja taeva poolt allapoole ja mängime sellist pala, mis ei ole tõesti tuntud. Ma ei ütle praegu, ma endiselt ei ütle praegu. Tere paha vanaise, kuidas sa nüüd siis kogemata surpad hommikul varaga enne tööd või? Hakkab peale. Nüüd surpas edasi, läks minema, läks ja jooksis ja ei läinudki minema või? No kes mulle ütleb seda? Et toome siis oma muudult täna siis järgmise pala, enne rängisin kõnetraati, aga nüüd mängime siis sellist pala oma muudu, sisaliku tee, vanad tuntud võrokad ja Võro ümbruse inimesed, ma ei tea, kes on Valgast pärit ja kes on Võrust pärit ja nii edasi. Ka sisaliku tee jätab kivil jälje, kas te seda teadsite või? Sisalipputee kivil jätab jälje, kuigi seda me ei näe. Iga mõte, mis tuleb ja läheb, jääb kuhugi alles. See, mis on naeratades kinkisid, võib kunagi otsa saada. Aitäh kuulamast, olemast minuga. Ja muusikaga koos muidugi. Mida sa kinni püüda ei tea, jääb igavesti ootama. Midagi ütlemata jäänud sõna on mõttes öeldud ja kuhugi tallele pandud. Kuidas muidu meie lühikeste päevade arv saab täita ja ääretud selle? Kuidas muidu üks ainus silmapilt võib kivi paigalt veeretada? See, mis on naeratades kinkisid, jääb kusagile jaosa. Aga naeratus jääb, naeratades kinkisid, võib kunagi otsa saada. Aga naeratus jääb.
järgmise palaga ma tahan öelda teile sellist asja. Kui teil ei ole praegu elus läinud hästi, siis hakkab minema. Hommikul kui ärkasin, siis teadsin minu jaoks sellel päeval miskit anda on. Unen näos ma nägin vihjeid mitmeid taevalla eel. Äkki selge kõik nii mulle täis, puudutab päiksekiir minu nägu. Sellub siis, kus samme ma viima pean. Tahan kõndida sel päiksekuldsel vaiksel metsateel ja lasta tuulele kanda. Tunnen, kuidas kõik nii maagiliselt särab minu sees, kui kõnnin sellel teel, elu imelisel teel. Tahan päiksekirju laasal tunda kaste märja sees, et veel palju anda. Vaatan ettepoole mälestusi, kaunis soovin veel. Nii palju on veel ees, palju head on alles ees. Palju head on alles ees. Palju head on alles ees. Taevast pudenevad tähed alla õhtu eel. Mõne kinni kohe püüda võiks. Siis ma räägin nüüd Marju Lännikust, et ma siin täna räägin natukene sellist muusikaajalugu ka, et Marju Lännikuga on mitu asja, et vanal ajal ta isegi ei jõudnud Moskva lennu peale, tal oli eralennuk isegi mänedžeri poolt tellitud ja aga ma nagu suuresti ei räägi, aga ma ütlen, et tänapäeval ta on täiesti muutunud inimene ja ta ei olnud ka vanasti mingi pahet, tal oli väike pahe oli sees, aga see oli kogemata vilksamisi juhtus, jah. Ma lihtsalt ei ütle välja, mis pahe oli, aga kogemata vilksamisi juhtus, mitte nagu kogu aeg. Ja ta on siiamaani säilitanud oma laulja hääle. Ja kes on siis Marju? Mul siin kas te teate, kus Marju siis tegelikult meil hästi oma elukarjääri alustas? Ma ei usu, et te õigesti pakute või kui te nüüd ise ka guugeldate, siis et see oli siis tema kodupaigaks oli siis Otepää. Elukarjääri algust ei nimetata siin välja. 70. aastate algul oli siis tema kodupaigaks Otepää. Ja üldiselt on niimoodi, et Marju on meil esinenud Riikliku Filharmoonia orkestri all. Ja, mitte keegi ei teagi seda, aga sealt see laulja ka järele hakkaski. Siis hakati teda tunnustama. Siis ta on laulnud ka koos Ele ja Kaja Kõlaritega. Siis ta on olnud natukene Mahavokis, Mobiilis, Seifis, Kontaktis, Vitamiinis ja nii edasi. Aga meie Nõukogude Liit terves koosseisus muidugi, mitte ainult siin Eesti pinna peal, tundis teda kui muusikaartisti samamoodi nagu Anne Veskit, sest ta käis ju esinemas Eestist ka kaugemal. Ja üldiselt kõvad mänedžerid, produtsendid on tal siis elu jooksul olnud Mikk Targo, Heini Vaikmaa, Lairi Laubre ja Ivar Männik. Aga nüüd jätkame siis sellise bändiga, kes on suur ahv.
muidugi koos reklaamiga, palun. Haara pakk M&M'se ja sul avaneb võimalus võita Marvel seiklus Disneyland Paris sulle ja su kambale. Lähme Disneylandi. Kangelase tiitlile on alanud. Mul üks pilet juba olemas. Ma võitsin. Ja suure ahjana mõtlesin Jorpa poissi. Mul olid koolis tantsutunnid. Meile tuli tantsuõpetaja esimest korda kooli ja esimese poole aasta jooksul prooviti ka meie klassil siis tantsutunde. Aga ma ei saanud hakkama. No nüüd tänapäeval olen ma siis, tänaseks päevaks olen ma selgeks õppinud siis valsi ja diskomuusika, tantsimise. Aga ma ei hakka praegu siin esitama. Sa pead mulle tulema siia ette ees tantsijaks, siis ma võib-olla esitan ka oma tantsu ära. Tulen järeltantsijana järgi. Või on äkki tantsijatel ka taga tantsijana järgi, no. Mina mõtlesin järgmisena mängida ühe mõnusa pala meie Eesti artistilt, kes on rännanud Eestist Inglismaani välja. Tugeva kõhiga algab, iiga lõpeb. Tavaliselt laulab ta inglisekeelset palasid. Aga kui ta alustas Eestis oma karjääri, siis ta laulis põhimõtteliselt palju eestikeelseid palasid. Ma räägin meie Kerlist. Nii, ma proovin ja mängin järgmisena ühte tuttavat ja kellele mitte tuttavat pala. Nii. Üllar ütleb oma viimased sõnad. Ma võin selle Kerliga niimoodi teha, et ma panen poole loo pealt ühe teise Kerli palaga käima. Nii, Üllar, aitäh sulle! No nii. Oma net jookseb kokku, jah. Ma räägin kohe Kerli kohta sellise informatsiooni. Tegelikult ma otsin, et äkki Joodub on natukene rikkam oma asja mõttes, aga pole. Ma otsisin ühte kindlat pala.
ma ei tea seda kuskilt oma kõvaketta pealt välja otsida praegu. Ma ei tea seda, kus ta on täpselt. Aga ei ole seda pala. Ma panen teise Kerli pala järgmisena. Nii, aga vaatame, kas me leiame Kerli kohta väikest informatsiooni. Et räägiks nagu... Ahaa. Ta on minust natukene noorem, jah. 87. aastal meie kallis tuntud Kerli siis tuli siia maamuna nii-öelda pulga peale. Ja saeb seda pulka siiamaani Eestist välismaani välja. Küll ta on õppinud igal pool, ma ei tea, välismaal, välisriikides. Nii, vaatame, mida siis siin see net meile kirjutab. Net kirjutab meile sellist asja. Tal on see haridus, teine haridus, kolmas haridus, neljas haridus, viies. Aha. No jah, eks ta see sinna Inglismaani teda välja viiski. Imeta korradi Šotimaa sümfoonikuid omale taha ei ole saanud veel. See on ainult kõrvalpõige väiksesse kõrvalriiki tead. No, väiksesse või suurde, kuidas keegi võtab. Plaate on olnud aja jooksul päris palju. Enne olid veel mõned kassetid ka. Ma nimetan ainult kassetid. Oligi kasseti nimi Kerli. Et Kerli siis. Ja Utopia. Ja tegemist on meie oma Eesti inimesega. Väga korralik laulja hääl, esitamis vokaal on korralik. Ja see sünt, mis seal kõrval on ka väga korralik. Nii. Teeme nüüd, nagu ma lubasin, Kerlile ühe teise pala ka kõrvale ja ükaka läks. Nii et teine Kerli palaga kohe tuleb, ilusasti juba mängib. Tahtsin muidugi otsida kõvaketta pealt ühe kindla pala. Aga tähendab tahtsin YouTube'ist otsida, aga ma ei leidnud seda ja kõvaketta pealt on mul raske teda välja otsida praegu. No jah, see on see meie eestlane, kes inglise keeles hakkas laulma pärast oma lapse noorpõlve karjääri. Nii, järgmisena otsin siis puhta eesti keele välja, kellel on üks väike pakkumine, võib teha, kui ei, otsin ise. Ja nagu endiselt räägin ma täna muusikajaloost. Ma toon teieni väikse näite ka nüüd järgmisena rahvamuusikast. Ja rahvamuusikast tooks teieni ühe sellise imeartisti, mida te noored ei kuula, aga kuulake see ära, ega siis live läheb edasi ja laivis ma mängin pärast veel uuesti edasi sellist nagu nooruslikku muusikat. Aga ma tahan tuua teieni rahvamuusikast ehk siis folkist ühe sellise artisti. Artisti nimi on Setod. Kes on kuulnud, kes ei ole. Ja ma räägin, et selle pala tõttu ei tasu siis noortel, kes on noorema muusikapõlvkonna muusikaustajad ära minna kuskile, et siis see pala ja järgmisena järgmised palad. Ja küll, rohkem eestikeelset läheb mööda. Ei ole seal YouTube'is Kerlist palju lugusid. Minu kõvaketta peal on rohkem, aga ma lihtsalt ei liia üles. Mul on seal palju muusikat. Nii, Setod siis. Aitäh Kerli sulle.
Ma lihtsalt tahan teile rääkida ja kuulake nüüd seda muusikat lihtsalt tagataustas. Et meie folk on andnud ka eelise, et meil on järgnevad bändid tulnud, kes mängivad siin näiteks sellist sülti. Ja kui eriti vorstiks minna, siis kaatri tüüpi muusikat. Nii et selle vahepealset muusikat kõike. Nii et folk on andnud meile eelise, et me oleme üldse saanud diskomuusikani välja jõuda ja popmuusikani välja jõuda. Nii et iga päev ei kuula inimesed seda, aga ma soovitan teile vähemalt, kui on üritused. Noh, näiteks mina ei tea, kas see mingi folk või Võrumaa mingisugune fest on ju. Minge ja kuulake neid. Mina ei tea, kui teile midagi ei sobi, võtke üks väikene purgikene fitsi kõrvale ehk siis siidrit kõrvale ja hakkab sobima ja hakkab meeldima ja lõpuks hakkab jalka tatsuma, ise lähete peolt ära, mõtlete, et issand jumala hea, et ma autol gaasipedaali nagu polgirütmis ei vajutanud, siis ei olekski nagu sõitnud või valesti sõitnud. Nii et soovitan vahepeal minna välja elama, kas või suviti, talviti, kus on siseruumides mingisugused üritused või suviti väliruumides või ka siseruumides, kus on polgiüritused. Ega see kõik ei ole, see maailm ei ole loodud selleks, et raadiod on meil pop artistid. Nii, aga nüüd on räägitud see volgist natukene. Setod mängijad, ansambel Setod. Nii, aga nüüd on vaja üks Eesti artist mängida, kes on vanema inimene, see teab, kes uuema inimene võib-olla ei tea, aga võib-olla juba teab. Mängime väikse tuberkuloitide pala. Ja kui sa ei ole veel lille kohanud, siis mine jalutama. Mine Haljasala peale jaluta. Ära mine sinna, kus on niit ja vend üle käinud. Mine Haljasala peale ja jaluta. Kallikesed kullakesed, mina lähen nüüd paariks minutiks kõrvale. Kuulake edasi ja ma tulen tagasi. Ja teie olge ka edasi.
järgmisena otsustasin midagi sarnast mängida. Ja kui te nüüd teate seda praegust ansamblit, Tuberculoidedit, siis teate ka vennaskonda. 1, 2, 3. Aastas visatakse ära 60% riidest. Koos reklaamiga ikka. Ja sinu riided saavad justkui uueks vaid 10 pesukorraga. Uus? Ei, pestud Pervoliga. Mina kasutan Arieli. Eriti tuimad artistid, ma ei tea, nad seal kuskil Tartu vahel, kui ma ei eksi, kõlkusid. Põhilauludeks olidki neil siis Hyperbolaid ja Põhjamaneid. Aga ka üks pala oli neil olemas, see oli Läänemere aknal. Ma proovin vaadata, kas siin YouTube'is ka leidub. Läänemere aknal. Et kui leidub, siis panen sekka sellele laulule. Sinu unistav sarn, sooja mu arm, minu sooja mu arm. Väga melanhoolne lugu on, nii et ma ei panegi seda. Nii, aga jõuame nüüd järgmise hoopis Eesti artistini. Kas te teate öötöö ansamblit nimega Terminaator ja nüüd õisket takka ja siit ta tuleb koos reklaamiga. Veelgi erilisemad. Osta ükskõik milliseid Estrella krõpse. Mulle meeldivad leisid. Ja võida iPhone 15. Ja mul ei ole iPhone 15, mul on lihtsalt Samsungi teatud variant. Ja Terminaator siis. Loen Terminaatori elulugu natukene. Nii, tegelikult Terminaator alustas juba oma karjääri siin 80-ndate lõpus, siis me ei teadnud temast midagi. Aga 90-ndate alguses
hakkasime me teda tundma. Nii, 87. aastal oli juba Jaagup. 87. aastal oli 7. klassis. Ta tegi esimese avaliku esinemise Tallinna 47. keskkoolis. See oli koolibändide festival. Nagu ma ütlesin, et 90. alguses hakkas tema tuntus saabuma, siis 94. aastal tuli ta välja plaadiga, aga eelnevalt on ta teinud hästi palju EP-sid ehk siis kassette. 95. aastal ta uudas oma muusikastiili muuta rohkem rokkilikumaks. 98. aastal tegi ta selle pala, mis praegu käib, Ajateenija. Ja teise pala, See ei ole saladus. Terminaator on teinud juba üle 800 kontserdi. No, lugege näppude peal kokku. Pealekauba on ka Jaagup olnud paari sellise 1-2 kontsertlavastuse ehk siis teatri etenduse sees. Teda on tunnustanud Elmar Liitmaa ja Armo Kallaste, kes olid tema tegelikult bändi liikmed, aga nemad on viinud seda bändi edasi, aga lihtsalt midagi läks nihu ja Jaagup vahetas välja, just nimelt artist ise vahetas välja oma bändi liikmeid. Nii et tulid pärast siis juba teised bändi liikmed, sest nemad arvatavasti vanad 2 bändi liiget ei sobinud koosseisu, kuna muudeti muusikastiili ja pikalt-laialt ei meeldinud see siis ütlen kohe uuesti, ei meeldinud see nii, minul jäi nüüd see net seisma, aga lähme siis edasi hoopis. Ja nüüd on selline bändi valik. Keegi võib siia alla kirjutada, mida ta tahab kuulata, aga kas te Metro Luminali mäletate? No pärast lähme disko peale tagasi muidugi. Aga enne reklaami, see on reklaam praegu, see ei ole muusika. Jumala eest, mis siin pakutakse. No jah, osta see plaat, osta too plaat. Enne edasi ei saa vajutada, oogutame. Metro Luminali mäletate? Isa tuli koju, isa käed on külmad, isa tuli koju, isa jääda heit. Isa tuli koju ja kuulad siin. Nii, muusikajalust täna me räägime. Lapsed magavad vaikselt ahme taga on lumi, aknad taga on hanged, edasi Vaata, kunagi oli selle bändi kohta isegi raadios on vähe räägitud. Võtan siis ise välja väikse netiotsingu. No see paljud asjad on mul mulgus kirjas.
aga mingid asjad on vaja lihtsalt abiks kuskilt interneti aasadest või väljadest võtta välja. Metronoomile siis koostati aastal 88 ja alustas ta oma tegevust siis Tallinnas. Ja kui te teate Allan Vainolat, ta oli selle bändi sissevedaja. Noh, nii öelda, lühidalt öeldes. Rainer Sansis, vabandust, ja Mait Vaik. Ehk siis kordan üle, Allan Vainola, Rainer Sansis ja Mait Vaik on siis Metronoomile vedajad. Praegu väike mõte tekkiski, et järgmisena mängiks Allan Vainolalt midagi. Meil on ju täiesti Eesti jaam, Elmar. Elmar, palun. Kui sa oled mõni liige Elmarist või keegi tuttav Elmari raadio liikmetele, palun nimeta neile. Vainolat palun rohkem mängida. Miks teil on nii väike muusikapagas? See ei ole võimalik. Allan Vainolal on päris palju palasid. Ehk siis järgmisena on mul välja pakkuda selline pala, kus jälle Allan Vainola praegu Metronoomile esitab, seal on ju Vaigiga koos, on ju. Ja nüüd on mul väike süsteem Merili Varikult. Yes! Ja siit tuleb mitte Agent M, aga Sõpruse puiesteega koos Merili Varik. Ja nüüd ta tuleb. Ükako läks. Siin on jälle Allan Vainola mängus, sest ta on ka bändis Sõpruse puiestee. Vaiku enam ei ole siin. No Vaik on kuidagi, noh, ma ei tea. No iga bänd oma muusikutega. Ja mis ma nüüd räägiks? See on Vainola vokaal. Yes. Ma ei oska praegu öelda, kes see kitarri mängib praegu. Aga pala on vähemalt võimas. Sadu ainult sadu, rahu ainult rahu, sadu ainult sadu. Keegi on truu ja samas ei ole. Keegi on armunud ja lõpus on surnud. Keegi loeb luuletus, keegi teeb raha. Naised on kaunid, kuid mehed ei taha. Ootavad sõda ja otsivad mõtet. Elule endale, kõigile katet. Naised on kaunid, Kuid mehed ei taha, enne kui pole lõpetud maha. Rahu ainult rahu, sadu ainult sadu. rahu ainult rahu. Sadu ainult sadu. Järgmine mõte on veel tutvustada teile
Allan Vainola muusikat. Et see on nüüd Sõpruse puiest ja Merili valik Veesina koos. Aga järgmisena on plaanis tutvustada siis lihtsalt tubli meie Eesti bändi Sõpruse puieste eraldi üksinda muusikat meile esitamas. Laulu nimi on Ma olen õnnelik, et inimesed on nii ilusad ja head. Kui ma nüüd ei eksi, siis ma vanasti kuulasin Raadio 2 ja seal öeldi vist välja see asi, et Allan Vainola koos Sõpruse puiestega tegi selle pala selle mõttega, mu ema rääkis mulle, et sõber oli vist läinud pahale teele. mida me vajame, küll seda Aga ma nüüd ei... Ja. meil on antud tuhandeid võimalusi, sadu teid. Ma olen õnnelik, et inimesed on nii ilusad ja head. Ma olen õnnelik, et inimesed on nii ilusad ja head. Ma olen õnnelik, et inimesed on nii ilusad ja head. Imelises ilmas, kus lihtsalt ei saa teisiti, kui rõõmustama peab. Ma nudan ainult siis, kui miskit on mul silmas. Ma olen õnnelik, et inimesed on nii ilusad ja head. Mulle, et Jeesus armastab meid ja mida me vajame, küll seda juba Jumal teab. Meil on antud tuhandeid võimalusi, sadu teid. Ma olen õnnelik, et inimesed on nii ilusad ja head. Ma nägin siis väikse või suure loo. Allan Vainola siis on ikkagi sündinud Tartus 65. aastal. Aga samas ta käis Tallinna 10. keskkoolis. Ta on nii kitarrist kui laulja. Üks bänd on veel, kus ta siis olnud on. Ansambel Alumiinium. Ma olen õnnelik, et inimesed on nii ilusad. Ja Elmer Raadio siiski palun mängi natuke rohkem Vainola. Sellepärast, et Vainola on kuskile maha jäänud. Nii, aga nüüd jõuame sellise värvilise artistini. Taago on tema nimi. Ta on ka mitu bändi koosseisu siis läbi elanud, läbi teinud. Nüüd siis hetkel siis Taago, see on tema oma projekt. Ja ma mõtlen, et kui ta on juba muusik, siis las ollagi muusik. Nüüd tuleb muusik. Eres süütu sugu ühest kaugest ajast pärit. Malle, Marja, sa vist ei öeldki nime. Ma seesama Toomas, kes su juurde roomas. Naine, koomas, kaine. No pole oluline.
Tallinna restorani lavalt silmis läige kaval aamoil ehtul juhtlöi tervitus nimeline see, kes laulab söögiks hiljem ühisköögis sulle ainult hullem romansi imemine õues kohisevad puud sulle tere hommikul sa ei suudelnudki hoopis mingit muusikut värvi koorub vannitoas baaripukist lillakins august alla kraanioas pooles lootus leide prints meil on sama maitse pole sinu maitse mina ja ka sina vaadake, üks asi on see, artist laulab, see on bändist üks osa, aga bändis on ka veel muusikategijad ja see, kes on muusikapuldi taga, produtseerija. Nii et selles bändis on tegelikult kokku 3 liiget. Vokaal Lauri Saatpalu, ma ei tea, siis pillid ja see muusika DJ osa, pult ja tegevus puldi taga, Peeter Rebane ja Tiit Kikas. 98. aastal siis asutasid nad siis bändi Tagöö. Enne seda oli tegelikult Lauri Saatpalu poolhumoorikas bändis. Seda ma ütlesin oma mõlgust. Sellepärast ei tulegi mul praegu meelde, mis bändis täpselt, aga oli üks bänd. Tagöö on Ultima Thulega ka neid rihmasid sidunud vahepeal. Terve plaadi peal isegi. Ja plaadi nimi oli Hiired tuules. Kes mäletab, kes teab, kellel olemas. Nii. Järgmisena tuletame meelde ühe väga huvitava pala, mis, ma ei tea, kui välismaalased kuulavad, siis nende jaoks on see, keel nagu nii arusaamatu on ju. Aga kui eestlased kuulavad, siis siit ta tuleb.
ma otsisin välja ka muidugi järgmise pala ja leidsin sama ajastusse jääva pala, mis on väga äge. Onu Bella featuring Igor Maasik Vana Tartu Raadio DJ, siis muusik ja väike ajalooteadlane või suur ajalooteadlane. Tere Lissu, tere. Kuidas sul öö läks, und nägid või? Nii, aga siis tolle aja muusikaga jätkame ja vaatame, kas Fiatis on veel ruumi. Nii, aga jätkame ikka originaaliga. Ykakko, kakakko. No jah. No seda siis nüüd. Ykakko originaaliga. Meenutab midagi Sissi Kätsi, jah? Selle laulu nad salvestasid, jah. Telesaate abil, ma tean seda. Nad salvestasid pohmellis peaga. Produtsent ütles lihtsalt niimoodi, et paisid, mul on siin 2 viina, aga te teete selle pohmellis enne ära, saate need viinad kätte. Väga kiirelt tehti, paar korda tehti lihtsalt võtteid, kaadreid ja oligi video valmis ja viinad käes. Noh, poisid hakkasid juba lava taga võtma, enne kui kuskile eraldi kodudesse ära läksid. Ja jõudum on see, et õpi teda tundma kõigepealt.
elab põder, tõi ta siia laev. Kas jätist saab mu sõber või algab rist ja vaev? Kallan õli, määrin vaha, kogutan kapoti all. Ikka hakkab täitsa paha, üks viga kurat juurest all. Kes? Fiati. Ekraga istuvad panna tatti, miks ükski daam ei hääleta Fiati või ootavad nad meist kutti. Siin on ju pisut kitsast, mis aga ei sega näppimas. Ühte ilusat, üht vinsket, üht kogedat likat. Rooste uss, oi häbi, teinud palju pahandust. Näpu lükkan plekist läbi, tahab raide kevitust. Supaplärin riivab kõrva, kuskil miskit lagunes. Põhja alla panen tõrva, esiklaas ka pragunes. Miks ükski daam ei istu mu Fiati, Ekraga istul panna tatti. Miks ükski daam ei hääleta Fiati või ootavad nad meist kutti. Siin on ju pisut kitsast, mis aga ei sega näppimas. Üht ilusat, üht vinsket, üht kogedat lükad. Palju võitled, palju punnid, palu kas või jumalat. Väike armas rauakunnik leidis lõpuks rumal. Miks ükski daam ei istu mu Fiati, Ekraga istul panna tatti. Miks ükski daam ei hääleta Fiati või ootavad nad teist kutti. Siin on ju pisut kitsast, mis aga ei sega näppimas. Üht ilusat, üht vinsket, üht kogedat likat. Miks ükski daam ei istu mu Fiati, Ekraga istul panna tatti. Ja nüüd on ka ja samas ajastusse jääb pala. Ma ei tea, Margus Turu vist enam ei ela. Aga meil on üks populaarne telestaar Kanal 2 vist. Kanal 2 vist ta saab populaarseks. Ja tema nimeline laul on tehtud. Rahamees, ükaka, kakaka ja siit ta tuleb. Ja mis on kõige pullim on see, et mina neid helitasemeid ja kvaliteeti ei säti siin. Peale selle, et ma kõlaritesse panin häält juurde. Aga kui ta nüüd niimoodi on, mulle ei meeldinud see kvaliteet. Paneme siis hoopis E-miljonit.
ja läheb liiga melanoolseks, eks. Naised, need on külmad, kuid otsivad meest. Nad nõuavad mind igal ööl raha eest. Kes veel ei tea, kõvaketas, kus oli mul peal hästi palju Eesti muusikaalbumeid. Meil oli siin alapinge oli vooluvõrgus ja ta kõrvatas vooluvärgi läbi. Ma loodan, et see kõvaketta sisu tehniku juures saab uuesti avatud ja ma saan selle käima või ma ei tea, uue juhtme või mida iganes või välja kopeerida. Sellepärast ma mängingi praegu siit YouTube'ist, mis on mul täitsa võõras seda muusikat. Tundub, et YouTube'is ei ole nii palju, kui on endal albumite peal, aga kõik on selle kõvaketta peal. Sellepärast ma ei teagi. Paneks mingi ühe pala veel ja tänaseks lõpetaks siis ära. Panen siis ühe rütmikama pala ja siis ma teen tänaseks lõpu. Nii. Ma tänan teid, et te olite minuga. Te olite täna väga tublid. Olite tõesti minuga. Üks rütmikas lugu veel ja siis mul on aeg minna oma toimetusi tegema. Kallid olete ja aitäh teile kuulamast, vaatamast ja mul on lihtsalt vahepeal erinevad muusikalaivid, vahepeal lihtsalt vestluslaivid. Et ei ole need kõigi jaoks mõeldud alati. Ja eks te siis vaatate ise, kuidas olete järgmised korrad minuga või mitte minuga. Noh, tšau, aga viimane pala siis. Ja paneme ühe rütmikama pala siis. See on alguseks aeglane, kuulake neid. No üks teine pala. Kuna YouTube'is ei ole kõike. Et lubasin natuke kiiremat viimasena mängida siis. Ja endiselt olete tublid ja tugevad ja noh, ma püsin ise ka tänu teile ka natukene siis, nagu öeldakse, tubli ja tugev. Ansambel Huu, sa meeldid mulle. Näeme järgmistes laivides. Aitäh teile, et olete olemas.
No nii. Tšau, ma läksin. Aitäh teile veel kord.